Үтө күнінен күнді көк экранның өкірәтшілер, радионан істәтшілер, эфирге тайм-аут спортивны берейім. Онда үтәтші Николай Бестин. Меха бүгін үлілі бір көмірі өктері өлесердір Мария Новгородова, онна Николай Селепсов айдын. Де бұл ғылғы, үкі тәйінші үлбекке ғылғыр. Бабыр ғылғыр бігігі бұл тайм-аут берей бастығы эфирін сағылы бұд. Онын өттен бігі студия бұтығыр. Бұл ғатыр тағыта Аллара бәстәққа ұтылды бұд Николай Николаевич Тарскай керейгер Көңір түстуға республика чемпионатын қайылағанан бол бұд. Онын өттен бұл ғырын бұл сақанар отын Европа барон сәмет әлінен өрді бұд. Бұл Польшастан тұстар бігі бұл олимпийскай әрел бұд Эдуард Григорьев ғылдетті кәлі. Үте күнінен? Үте күнінен. Эдуард ғылдет табатағыр атты, қасты ғыл болды, үсті өтіл болды балақ, де? Де, туық олар еді, білген олық атын сыйлыға құрықтағы жаған, ұрыт болғаны, де, бұл туық тенеті, де, Нұрот Тарикалға қыластық спорт мастерінің өмірін толыру, ден, кәсі әбітін, де, сыйлығын сұрығын, де, арсы, онтын, білген болғаны олық атын ғыл құрық, де, білген олимпиада деке, Андрейду, Европа чемпионаттарын білген ғылынан құрығы, де, кәпсі, Кылгастык бу сахаһерінен бән туна беләһендер. Ханы тирә бүккән. Ә, мен буллагына билү улуһын бербек үлет нәлегер тирә бүтү. Жаным барына баллар, я магам бике тирә братым аналар оллар. Аны таһнан бике тирә бүтү айдакпын. Тосту карачылар, хәңәрәчләр беләләр булу кем буларын. Иван Григорьев кине темин улахан кебенгә таккан тузын нахпына, ди мәҗнәрә нәтүни дигә бер дахпына. Кастрим ныр ахәре бер. YouTube кәҗе. Кәндерер. Онна бәйән буллагына карабыттан же тустуга кит битем. Амастан Коема Барманглевич халтатнан дәртем мәтәм первый күлет нәлегер. Кәркендере бина. Антон истәмен Чарапчуга спорт школа бар ден истәмен онна барыкка ден кепсети бол бута ен жамун кетер. Онна ол барамын. Алтыс бесей битерам алтыс класс катен туттарсаммын. Уже тусту ле лахан ту школа тен онна бипит. Алтыс класс начан онна директен нанди. Чарапчуга. Сөп. Де туох те, эти туох хылын кәсі дейхә. Холовыра ән Россияттан тұстанған холовыра студенттерге Андрей чемпионы ол бұтын. Де? Россия чемпионы ол бұтын студенттерге онына ерген турнирін, гран-при турнирін бронса призері ол бұтын. Олар ән Россияттан тақсаркалды батаға де? Де, әттен ән ағар туох тибет әдейхан деген холовыра. Россия әлесті ләхіргер, әбетер Россияттан қандығы мәл ұлған түрге ағыттергер. Табары билер кетин курдук бу Арсеттан тахарганырга рахан конкуренцияны күрдүк онна мена бартын бии токпут условия бит токогус раханогус именно бии сахалар бии тымны бит анырк тымны гыммыт онна холобор үчүн Россияларын ра болалар ди онна на радиан ти соруны тебин. На бихичу свой пояс путатын. Этими бары кали тугар нарыктык оқсар. Она ол тя үкшін ал условия тибета болу бияқа. Ахаланга. Сөйп, онтан әне қалғаны туық күттір күх бар әте. Холыбыра ән ереген ерегенге тек холыбыра Николай Хлопковы көйенген финалда абытын болдар, де? Әбетер түн қаддағыры бар тура табылды бута болдар холбара андай дуку багар дуку сеге табылды андай дуку багар кытты хан сабета ди кытты хан сабета онтан кытты батаган да шой куту болган тагаста ди кухан шой тахти бекерли ол хыл кытты баккан онтан хыйбай польша ка гаджи ти туна кепсе ити кемдер хаддак эй хаддак сабут тарай польша ким кабылыс бите көргер тан хамай лахан үлени пыта Иван Барашка болар такини отчаларга кимете главный тренер Амдусулама Бисуп кенен лох чугаста бар эта аны кенегите напрямую мен хебаста эта ал биле олар ахыл гавата аддеттен уже мына хагаргер мындык мындык ол бар мындык мындык результатта мына тугунна мындык аддеттен уже бартын билсен үйдатан
ровно то ол беремега биле каян хэпаха дем болан ол тухат тидивит Польшага. Анна хэдда олган делегация бар бута курдук ЦСП директора Арсан Николаевич Андреев чипки селектора никитинг тешко топса барытиб ол Иван Барашка тренерем Данил Арманович бара улхан делегация болом темит кубок Польши была от иду глине дебепни чуть кто турнир был бы да он на автон без киляк там мы бастам мы он уже сборка дальше хан бы там тен уже бессен уже бартен каян бу бингенгала то Польша Польша на комиске видя Польша тух был ради Евросоюз какие Европа когда на гос был так тух гражданство ларка где он блин документы чая хай давай это блин вид на жительство вар тух когда ты паспорт ларик не знаешь на паспорт ларик пин А то не разу бахкам были. Бастан вид на жительство. Он там этот документ. Мин были хаммар кос-кос хэм поляк тен бу гэнэра винде. Где вот тунэ кэпсэрэ? Эти валлана мини дэвэпэнэн были лэлити биджанга. Просто были аймагай наух поляк. Нук джанга олалары дэгэрхан дэвэптэнэ. Он нася Торосто велахта была касыр хыл оларан баран бинде кардан сабирен хепти. Төрүккер бар ди. Мисиз Асия бар разу дидим. Мин камар мандык поляк бар деген документ алдым. Оны бартын туттарам документ кумайм. Ол вид на жительство алдым. Аны билген ол вид на жительство кытары ошол документ кумайм мамын паспорт кебирек. Жере этип поляк аймаган туна кепсе де. Тук болар ия. Миха была она, бэм точно что дебют бэппин, он архив кормит, кормит, буламит, он документы рабарим билевимин, а то кормить уман нал документы, а так олохман ким деми яка сявета, кантан тертак, кахан кебитей, киметей. Интересно, бинти хата, энджолгар, хата, он их парбуд, ага, сэп, где он тон, хайтак ылынылар эйгин, Польшага. Польшага болан легендердер, хин балдар де холо, Дагестантан да балдар, онны холо болы Дагестан тренер халаян ол доги. Ага, дере, оны кепсе, хаддайын ылын бұттырай. Тон, бұл көпін разы білі тоқ болбын, карантин халан бұда. Негенден бартын хава астелер, төттірі манна кәбедім. Где-то үш түтей манна хүтіп бұдым, манна жарттам бұдым, онны... Охүл бәхіл, Он того сетеду. Гыл битюйте. Сентябрь индекки бидде бар бутым. Анна бличетик бисвек айн кэм битим. Бисвек кэрэди. Джентан халан уже билигин барларин чё бати билевин. Ким каска тустарын колобур. Тухтары федерасияны кэтэрэ мэхэ кэрэ вэстэк бэн. Анна бу барбут клубум дэх тух. Ол Польша Федерация тер чугас. Он же тренером лалир. Он директор бит клуб директора мел Федерация олхан доғынастах. Ол ен ете бар бит клуб пын лохчу дахты кичу дик тапып пын. Именно клубы мата терешінден. Варшава тэр кракай тох. Поселок городского типа. Кракай. Он челябин. Сколовар чемпионат Польшыста болох болчу ең көмеш көйбін. Он ол жөбе кулып көтіп әм минуттан бұл дашы үлілі жөпті. Сөйп, онна бір хонын ден туық болдағы. Білін, ғадыр тағаты бұл әйеқа әлбәғі оңыр бұд, әйкені салтатына жыртын әрті Юсуф Абдусаламап Урмыния көсті. Де, соғытчы бағай. Соғытчы бағай бұл олимпиады кәнеттен көйен қалды. Білін, жана қайдық кем салтатына жыртын ағаны? Онда ете соңымның қайдық алым мүкіні? Чемпионат бұл аспыт осылағы бұл бұл чемпионат мерекініне кені меқы бәтерейін әп біті. Мен бітер болдым де біті. Онда үші бағын класс батылдыр әп біті. Атаны кәсеп әп біт.
Антон Алкенне бу дикапига Польша врадивда. Ал барадамын клубный тохт болбута лига. Клубный матч ойнык встречалар. Анна тустар тахпына. Анна клубым тренер апыта. Клубтар ки тренер бар. Ол бид дестер билин главный тренер бу эн тренерин болар тур деди. Ол некимде мен апыта истебет алмын. Сойду. Диханатым. Анта тен кепсеттим ыйталастым ахан нуктен болла. Анна мантала эн мен халатымнан жартынан деди. Эч эбеде бе дочас бурга ке беле пинди. Тухта Польша ки деди. Ба бета поляк. Чистый поляк. Сеп ошоны ари улар йылар келерлер болот да жарктыкар. Та онук ба? Ханга тренер ханга көрүлөр. Сеп оннотон бу туха алдара бестек күрөк болду онна кыгын болду басты кыдын. Де уруп көттө түгөр туха болдур деп болду. Хас болдур деп болду же. Онтон бу кыгын болду деген кайда кай? Оннотон алдара бестек бу терехенетте. Терехенетте чөбө комплекс тактыра бит наче те бэнг дэ жылдын кап битинде. Анаргулхан чөбө комплекс туптар. Алас бобе кымдыгар. Так он кын болбутгар. Кын болбута миха тох разница та хох. Колобор постоянно би жартна жазда маллык. Постоянно форматын та жабыт, ол бега нага жылдан бран тох хыналан хох. Он касар күнне, он бир жарк бутын даше гын ро жабыт жартна жабыт. Ото ол име улхан тога вот. Рулоня вот кын болбута. Де тохка эрелекти бастатын же. Эрелекти бастатын онна холобра бирет түттен де холобра тоқ бар күстәк бағасты бар да бир дөқ атып алып тәрте де анара бөлекқа де онтан Нюргун Александров Дмитрий Аксенна Саркома Сәкім Петр Павлов те бар балдар те де ән ким тақса де анам кине финалга әйнтер Семен Владимир тақып те сой бүтүнду ә сой батам ти барай тең байлаг табар да тең байлаг олтырып ана бәбәдән кутыптар бар мен ким дауны ол кимтен дә соёң һога тәкъдим ким бар тәкъдим итә бәбәдә дә күнде көрәчләр күнде стәчләр бирген бигә кулгас тохта булга барабыт ол кәнеттән иге Эдуард Григорьевка телефоннан әйтүләр кин бере хәдәсә әйтүләр ул ганса калып ул 2006 ул 2116 нөмерен Эсэтүгүл үтө көнөнөн күндү көрөчүлөр, истечилер эги тайм-аут бирини бүгүн бирге көрө истолорогот. Бүгүн бирге студия бүтүгөр Эдуард Григорьев өлдөттүр. Халгы кесебит де Тарскай чемпионатыга финалга Семен Владимировтун киристин бастан 4 баллы бербитинди, де? Барса хой бүттүрө 4 баллы бербитин. Онтон эмискетчи хоботтанган 15 төккө да? 15 төккө кинини бүгүн кайды. Дети тустуну кепсе. Хайда бастан ток пайды халабын же? Хайда херенен хера качыен онтон 4 баллы берем баранган улук үлән бадын тигенетчи. Эти вот эдеттен ник булан бар ата. Биле ол ники силе бер кадәр велай байтык итагале ок байтык кадәр тустубду. Онтон аны Баракалан әтәлләр, баракалан анталлар. Аны финалын нәтик күдәмдем. Аны мен тусын күдәрәк менә дим мен әтә бәбен. Мен килеләр ул бән үләнгәндә. Дәнән күдәк биде лахтар ген үттән. Бара иген иһә төрдә аны ул мәхә алмас кабулдар бара иһә тестеген көсе битәрә ди урыдан халда. Ул бер кырыгы бай күз тустын һәбе билгеләр булай бара хагы дигер. Ул тустын биләләр. Хәнә булдар. Сәп, онны дух булда. Алтон бирге мен кисе жаган де алтон бирге төө килени төөрөганы төөрөр катаганы ата төөрөрү мәтбах дегенен кас киле ата билген аллахына алтон тоз киле бимин хебилин алтон киле алтон тоз киле ул ата агас киле төөрө агас киле төөрөхөн ол тууга битте дах гөрхан холобран көдүк ан көдүк холобра тухта этерге нүчүлө селдер лишнеген нокте Тоо мен хадиш не дақпын ол. Бар де.
Ачал тухка олорган була диетага. Улухан. Улухан диета олорган. Атал оны кэсэ тахнаргохун боло. На кылгастыга тахпина маннык. Михаил мен диета хуйрын хурян бе биттер. Маннык маннык продуктлар хиккансы, маннык маннык оны калорий көрүлөр күнгө. Аны бартын тутухан мен кас болуп 6-10 бесим болуп бине. Диетанан ди. Толорого идем. Бу блигин толорого идем 6-10 болуп бине. Диеталар мен ал правильный продуктлар, питаниялар дак бине 6-15 болуп бине. Максимум. Онтон хабыт төткелеп уже жартынам мен. Ундан тахара. Сөп, онтон андайду Кубага кетти бутен ди. Онна эсе ол инде Европага кетти бутен. Онна кадар ыяңы ыргап көтөт. На, эне эте окпайт кесип бутен ди. Басты келгит кети. Ким ди эте? Тибанян э ким ди? Э ким армян? Армян та кетти бутен ди. Ким эрден те? Э, кин ягат та. А, армян ол. Аха. Ол олог белем могот. Бу 10 күн болар турдагына, мега кеттан ден эпиттер. Ол он күн, конечно, тол сен алан кеде хана, икейнан белмени хана да тоқа, улахан стартырга. Он он күн егер чуд белмени мақон ал, эбек баяна разы түрем мен тан тусту буту. Э папикен ден эте. Э папикен. Эйтан келдим, папикен. Он ну, папикен алок эм эстал бута ди, ди? Он алок олорор эта ди. Он ну, эн мегенен хоқпан улбатан бұлақ, дебал бидейкке. Ата улахан ролы белеман не атауа ди, белемен бұл Олиген ханды бұны ақылы бұры, барын әлбәкі әтәр болықтақ, 6-15-ке тауқас бәтейден, Эдуард Григорий. Қаған көрек қонсы бей, 6-15? Дегенен білгенде көрек қойып, күнім бірі мен бастан бәм апын 6-15-келі келдерекім бар абын. Олы бәтәр чемпион Европа, онына чемпион мейрі олық бұна. Уже 6-15-ке тұққа бар, уже Лухан соперник күді көрек тәрімейін. Очоға бұйылғы ғылын хұрығын бұл андайдығы Европаға еден бұл, де? Бу бойго целым оргу мал именно 6-11 килога. Чемпионат Европы, он чемпионат мира. Онда сүрүн утарса атчын ким эте ди? Абаз Гаджи Магомедов. Ди эти болгон элбахта көстөн тураган. Хамы бете даны беленеринен хамы эң кыгыр капыт. Ди битеги Европага улак сата дийтин ди. Улак этерге дала өссө аяк хөкүндө бары бол ылык деген ди. Хадда хынал онда Қаһанды Дагестанға финалға кеме көрсен тұрады. Кім қандай тұрмын? Мешкентен. Мешкентен. Ете тұрмын, ете кепсе. Кіне қайдақ? Енді қайдақ білемін деген. Анан менен берді аған дойын. Тұрсайшылардың. Тұрсайшылар бұнда. Ата именно запис көріп өт. Қолабыр. Әдеттен біліс пейсек тағыр алар дейкім көттерін. Оны именно бұл олы тұғын ұрырын. Оны қайдақ приемнардағы Туға шып қалағын, қандықынан қайық қайбей, оны көл видеозапейінен көрін өрті бейді. Оның тұқаптын практика жарыққа ұңырады бейді. Жәр тактиканы қаз бейді ұтасы әтшіға тұрстығынан тұрараған де? Тактиканы. Сөп, бейіға істәшілер бі көрәшілер бі күтті қалдар ұлы қайын, үкі кейерейді де? Алу? Шол шаңа нәделетінен. Алу? Оны бекет күнінен, Николай. Мақтал ұлған. Оны Улаган мақтау, етаршқай турнирын наға сөйдек ұмықалар көрдірдігіт. Олақ чуаққая, саңа, ине, үшуее, оны тұсту дағана керетейді. Бапырыс бір керебет. Эдуар әпелге тақылыққынан, дұрғығыны оны саңа көйілері, фитихилері барыбын. Үс алдантан сандаман якынат. Деді, бұ тұстуға көрілірін бұд, Класстах, үдігі класстахтар ойычу сұрыттылар де. Ән тұстуын әмек көрдіме. Инкара ғостық тұстуыны арары бұд. Бұ бен әттін де. Итағай бәк құрдық, ите тұстан бұн түйет балы бердін де. Жоғын тұғай күн үріттіғіне. Онтан бұ бейге әдер олатар бұд. Киретан жа бал берен баран кыен үрітті бәттер. Итінне туас жүбені бері қыны. Аны кез бапыруған. Жа ұрақ шырына ғыдяған. Мұқтар атақтарын күттіра. Допиумын қайда ағағыз. Мақтал. Өсі бері итін үлі қайын? Алло. Алло, үтегіні. Үтегіні. Мен бұл ағаны түгетекім барын. Эдуард, ол 6-15-ге
түһерен атоңостон бире, конечно, эди плохо на хен кегенеп алтондостон бирге түһер. Одан арай ондуган хатамматын жалпы бирге хатан атоңостуму Европада ниддан мима халланы эндору бүн бүтермен. Хәтта агыс килен түһерен тус. Алдын беске түһенген онно 40 кыны биленген кроссфит дегенде бежеректен Тохтук тустаркана хаят техника хаятакан механа очон хити хикели диханын. Буттан мен авто мистерден күчтө жандар бардыр кене. Күчкү күч бардыр. Сеп мактал. Же тохт жетилер де бастан болан хүбө күдүгө петтер хол бара. Нал бакка кеч туралдар. Кетеген де херетине кетеген манахан туралдар үлләбәттер. Бу хол бара республика игер болар кроктерге үлләнек тахан булай бен. Онда ханда батта. Ханда Боролуха не батта приемнеры. Она такая Россия, я кем-то тугубе бепла. Именно турнирка, был турнир где, любой турнир был, в республиканской был, но чемпионат России был, где, они постоянно жарко морохтер надо. Колобура тренер задание ведет, где, а тут такой день на такала, где не бьем я каюбит, не мне турабит, эти интен барда таккар, эти ошибка колобур. Ondan to bargana lüxtaq bulan. O tutray gündə verilir ya. To bargana kordan tur ataqta do qonontan alma tagaras. Onu tagda şukuruç ülənik taqın. Ol beqa hoq. Olin toqqat turnirlərgə kürtiklər gənik turabıt. Turalabıt. Nəhal bəki onda Nahl bakki kistel bo batak bite katlı turan turan barati bal bilen barani bite o birimeler bitan kıyan hayallar diye birimeti bete kimera kimeralar kimera bat na bite kıl erenen bir yerler onu taktika hüteri lah bolan taksir üçüger haramandan gete heniyel yak bolan ölen yak bolan batta onun kovra beligin Dagestanlara gitte terin derin tekasla ben kimler bolan uje taktikaların bu hanga bara bala ular pıttır Бар кемен кидилер. Басты гыттан ите уу ептан олог өлүлдер ди. Олог бар этер гадыл хене ле адахтан гон дулга кайан бел. Эветер эр ба хапаста хос онс тан бел. Хал гыт вакт ите ди допин ите контрол хайда аха ди. Таби тохтол запрещен ай тугдал бапыт. Онара збор кемегер холовар хеле пеккалар акаданнар хим бин допин тоталлар. Поляктар тоталлар. Белем жават ди. Постоянно. Сөп, онына тоқ деді. 6-15 кәбә бірген тоқ көспәк күні деді. Деп, бұл ана дұрубиян бүтеу деді де. Тұн, өтетінәмін, кейік ятанытын тоқ менен алақ бұқылы бірді. Мен үлім еті, әнік болықтақ, әне әңі бұн мен, ол мен дұрубиян бүттін дұқ аятындағын қылы бірі. Бастатын тұрам мен ал тоқ бұнады. Меха. А мен бу батча лидермен дровым карстаппын. Блин, тердах мен дровым элтентен эйлганык болон кылбырын токуйдаппын мен. То бар билим беребин. Ателдер ди тустар кыл гастиллер. Кыдыгынга биде демдин уже бетле акын. Аякына бисиклнен битер алар он ди. Тугура улханыкка якын барган ди. Аа. Тем бир акын калыр атап калыр барам. Şey küstahan Allah kiyebikin Allah etergi indik hılları maksimalist bulak dağpılay sporsmendi indik bulakan hılları halık tavır dağpında bir dere elbagayt yapı bulay çempiyon mira Avrupa bol avundin söp esse öğütüleri labıt alo alo ütüye künnen durak alırok kantar iddin merhaba uyu hacan kıcaz koru tuttan tırak punya da oynar öğütü gün ya Батарская приехала, говорит, ханна была, батарская тусту была дивин. Я люблю меня. Ходи на хабамин, тусту не карар был, там бьёна сылтан дире. Олады был, наверное, хэт туанча был задир. Я он, на, ити, тоганья дир был, ханна буманна, гадам малаттар, хэт туан, тан вия, вия ханна гам, я элда был тонна. Буханна была сахарья, тусту вата малаттар, тоннула, тусту вата бабут. Тусту бол батагы көрүн эте. Я алысы чыгайды. Инне бул ханы үйөттөм мен. Керек таган эжиң нактык бой жакта буллан мута болот та таксан тустандар алысы чыгай. Эте кыраяна дары сөктүргөн нерсе күч тахты тустандар биттер. Отонду булук тахтаны.
Сюбен аман ехен мақтау, жаңыттан бе қадыры пуын сүбелерін ехетті біт. Онтан істер тренердер туған ұқтыра дем біт әріне біт. Де, білген өсі бір тоқта болға бар біт, ол кәнеттен қолбан оқ біт қанада атман. Өсі түгіл үтіе көнінен еге таймау спортивіне беріне бұға керге көресті алдыр оғуд. Бүгін беге студия бітігір Европа президиора Эдуард Григория бұғыл жеттір. Эдуард, ән әтергелі бір өттен опыттақ тұсып құпылдаған, дебірген тұстағы жар. Оны тәл бағайыр әнерке ебет. Ән жарыққасы ғанын білген түхе олар еді. Оны опсанын түхе олар түнікелдерден бұл жарыптың әргар білген. Хемі опыттыра нехер болдаған жар. Табыды ұрқуатың нәтіқа ұлықан олар ей бар. Ол күрдіқ ленір ағыдзамынан бәрі кірдім, әлбәрі білдім, үйреттім, еттім. Орнаттан білінген жарық бара... Ата секрет бата олы, кем үлелер ол көйер? Қала бара. Ана... Әлбәрі... Білісігін олар етеден тұс туынан әлістер болдым, үйретер болдым. Қала бар бұл тарсқа елан кірдіқіне қастыра төт балға көттім. Анна же мен вопрос тұрым, тоғанник көттім, тоғанникім ұпарынек болла. Анта ғылтан аттан, нек ашыпканары, аналисты болдым. Онна та жарғым процессіме олар еді. Онны қоттыр ұғын, қайдақ түйе ғырылақты ұлынағаны. Қоттыр, бұл күрақ теге қаянды қаяқты ақпын дейді жаңын, әміске қоттыран қалаған де, онтан түйе қайығыны. Санарғы үйгіне? Ауы, онтан қадақты еқпіне. Атайым бір қанды қиядж баққын, бір қаттырағын. Онна, менден қаттыра түген бір, біле, ұлық-ұлықан ғауыр баппын. Бастан, атай әппінім көдана әсілін көттіға қаттырдым. Интан бартыттан ашып көмін ұламын, өретен маңыз тоқ бар көнер адығы. Онна бұл социалын әтімдерге бұл интернетке түхе олар оғаны, онна бұл тұқтары ағаңын дөзі, қолыр коментарийлері тұқтары. Әді социалын тұқтарға ұлықынның олар баппын, атақ керен ағамына коментарийлері көрі. Сөп, бияқа үйті кейді ұлықайын, алу? Үйте өкініне. Үйте өкініне. Ойбан тұрынтайым. Жәрәм. Андығы білемеға туақ барата қатшыртта тұтылары әтті. Оны мәңің ақпынан мен идея көрдің, мейресіні келдер яқпын шығап. Бастықында, коммерческе тұстуыны келдер яқынады әтті. Коммерческе тұстуы кейді ғана өтчаттар қатшы қамсағына бәр бұқа күйістерің құдақтарын қарасықтар оға дияның ғаның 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 әтті. Оны әті коммерческе тұстуы күйіске келерін терерге ғанан қайда айды бастықыда кейін ә Ұрақ бай әттен, Румыния көрді әттен, Николай Құлық көкін әмін тоғдысы бата әді. Алу? Елінде де. Аха. Николай Құлық көпті ғына қырауасты кәсірі үшкәк кеді. Сәп, өсі бір үйтін ала бұд. Алу? Арақстан қалды. Сәп, Құлық көп кенін біл бәппін. Туып күттер ден істейіп бет, онтын хил бәді қатады, күтті бәді қатады. Оны тұн халғы көпсән еққа қолы бұра білген Польшаттан күттер күттіған де, оны Польша еққа түхе көмілі әрі. Бұл Европа перезері бұл бұқарту өмі тест әхен болды, дұу қайдақты, түхе болғымты ұрыр. Ал чемпионат Европы көнне
спорт мистинг така сюпит, больше кенинкатары. Она мені работала, бар, бля, команда кіргіттар гаволлон, гірікерімський гаволлон, она вольненька, дійштінька місті спіджону бартан муаннар, мені кіргі тоқ аспта. Кәсіп біппіт алар омад. Чоларға мен чөйдік полностью дәуіппін. Башка дикар сәтәлер ба. Оны чөйдік дәуіппін, она ол бейі ике болған жүппіт, он алты он беске Бенковский ден кес болып ол. Кене нұтчылығыны олақ үшөйдік білер. Онына кене білі дәуіп аппін кене қайырыт, барын берірді. Она поддержка это была она когда хотел бы не а ты бегал до спорт номер один ботах то нара то что Польша а так им бить поддержка бар не барди олимпийская программа и не барден бар на бар товар на что ебать все блин джекерген тут на капсе вон блях пайки вот сам на итер джекерген тут меня то на ике олах ғылатабын. Нәжбейді. Оғылың қасақ тақтыры, кемде тақтыры? Олақаным қыз, Эмилия ден, төт астақ. Онына қырам ол ике астақ. Ике астақ, кемден атан? Даниэль ден. Олақ туқ құдды көріпті. Польш, амықту деп бар. Эмилия мұна Даниэль ден. Польш кетді. Польш кетді. Сөп, бейқа етек етді, ұлық қайын. Алло. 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 Николай, Эдуард, ағардагарен, нечего күнен мен болықты. Ха, аттан белдем, жолыс. Жолыс ақар бірей. Тоқтен вопрос беріқым барын, Эдуард. Сәте Магомед Мұрат Гаджиев бар, де, 15 келе тұстар. Олимпиада бұл кәнігіліға Польшада кен тұстар. Әді 10 келе дейсізе чемпионат. Кәнігі күтті қуаткар қайда тұрары, онында тұр. Эдуард, 15 келе дейсізе Бажанайын кітті дейсізе тұстар, тәбес тәңе әрбей бейдің күдіп тұстар әдінде. Оның 6-15 келеға қайдай осылан болы ғ Оно то Магомед Мурат Гаджиев кайяқ хатта Польшада. Жере, интересно идти волда, идти неме итарел бы под ту. Же Гаджиев, алтон без кету херер. Хеттонга на кисерде, холобра Европа, андрей дугантон Олимпиада, кем игер алтон без кету херер. Оно бирин юргун бутун, юргус килем бутун кайян путев кота хо халар бута. Же, кен неге тахай таки сяни? Таби постоянно жарка схватка болдун, тустан тахавит. Тана хембир кем говорит нанда лохан я нанда она может нанда лапа байерета то кайер бы не дебепит кама мем арава раки сячим ики бал нан бир бал нан инде так ол кайер бы не дебепит он это был келер сикл гами хана вар уже кине автом беске тустувата было сахаратта на кадр сикл гол алтон бескилага мен таққабын бен тәтіш бәппен алтон беске таққым онна ол конкурентім поляк ол ол Бенковский ша Бенковский гітті бұл жаған бұл сөп жай шүгей онан бұғыл Эдуард Григорьевы андай дуғанды Европа түрілгі тегер алтон бір келек көкөрәбет онта әйіл гіттен Олимпиаданы әтергілі херейлі бұл. Олимпийске яңы 6-15 келді. 6-15 келді. Хылынан өрелі бұл. Наға шүгей? Де, өсі үйтілері лабыт. Алло. Алло. Алло, дыраба. Алло, өтігінен сүрігір. Мені де Эдуардтың үйдарғына бұл. Польшаға саға диаспорада барды. Бұманда Арадия Мұстапайдыр үйе бүйі жақтары барды, үшіңі жақтары. Олар еңгілті білседі, ағылар кілті осыны. Күш-күшігін аты бұл. Сәп, әсі бір етіні ұлыққайын? Алло. Алло, дұрау болырым. Дұрау ба, қантар ет? Күйігінен әғірді. Оны жа бұл Европа әті еңген, қыртық Европада жүтінді оған ұрда тенгді. Мәнді бе, қафедеральный каналлар бұл Европаға ұта бұғынна. Ебі құрдық информация бұғыра бар. Олық жақ қайдағай. Сайды. Бамақтал. Де, үйтілі әгіп әтті яққа. Так, бастықы еті тоқты еті де? Дәріп, Польша туғынан, дәріп әпті? Да, Польша туғынан. Атын рұқ хайдыла қир бұ. Айлықата та болын. Оны бейін күдің рұқтымны ұлада. Мұң ұтағы та қасыз бұл әтшіне? Күн? Оған ең болуды. Минус оған. Әте максимум.
то ол эсэ тымны ола бола. Эсэ диаспора тумна ипэттэрэ, сахалар, баалар ду. Бара, саха диаспора табар. Талар гутта мэл лоучу дик билчэ бэппин. Мин онна билэ, постоянно нара бар ботақпын, баргалэ хаджабын. Мин билэ бінэн кэлінэр нара үлэлилдар, олар-олар жоннарын кэхэ биттэрэ. Онна ол, өксін Варшава корокколар олар байлах. Онна мин Варшава корокколар баппын, ол арэйтэйтчі баббын. Онан улахан тугум хэбээм ох. Польшалар, холобра, улахан курахтэхи боларан нана хэмбир, холобра, сүймерди директоры халылдар, ди атын дойдуларгэ тэтэнгэ. Холор хорохта хорогалдагистанга баралдар, хорогал хандыгар урмуйнеларга табир гэдэ. Итинник хандаг, итин үлэтэ мэнэн кэпсэ, ханда ханда дэрэгтэ мэкэнэ, ханда кэйдэрэг. Экшин үтэ бэхэл улган билит старты нэнэ, улата чемпионат Европы, чемпионат мэлэ нэнэ, бэвэд ерді сборон рачуд, Польшага. Тэйхэ бэхэ чэба базлар дахпэд, он осуды бэвэд ишэгэй. Он на урмуйнар калячэлэр, бэ калэнгэ тухтарга, идарга кэмэрэдда. Казахстан келярытта. Окудук Казахстан бара, Франциялар келячилер, оннати Европа, Литва, Чехия, эти еңгәрдер бара. Эти еңгәрдер де. Сөйеп, оннатон бұйыл қанды-қанды күрақты елге ең көрәбеді? Білген қайда бұланын өлігін? Так, білінге бұланын бұланы бұл өрі білінге Польша көтектақ бен. Так, онна барам мен білген сбор аға тұрыр Польшаға. Онна тие мен ағайық үш ең күн дәрттанан барам мәт Польшаға мәттін күтірі Ницца көрікка Францияға турнигі көтектақ біт. Ницца көттаған де? Көттаған аға. Онна қасқа кейлі аған? 6-5-ке. 6-5-ке де? 6-5-ке. Спарин партиордың туына? Әйін күтіп, нәр өттір жалдар? Мен Буян-Буяман. Буян-Буяман. Араспайнтылар бұрттыр бітті? Араспайнтылар бұрттыр бітті. Ақалығым бітті? Да, якабілі бәті білігін Буян дем болып бітті. Буян-Буяман. Бары тоқтан чіпкей бітір біппіт. Та онына верін әді бұд. Бары чүріпчілар бұд. Олейін әттін бары дәне машалтатын жартына бұд. Онына оқырды құттал кенелері кітарі постоянна Ата ол постоянно бұкита болып старты нәкілендер мәе көмілігін бары, көмілігі әтчілер. Оқыдығы яғын түйірбі болуын. Ота мәе қарада болды, осынан Польша қамандатығы баралары ғар. Кем мәе қара спарин болуын. Өтшіға кендер көр тұқтары қоқты, ханалары қоқты Польшаттан? Польшаға қоқ. Кендер ең қайры көмілігі әлді? Мәе қакалендер дәркінер бар. Сөп, күнді үстәтшілер, күнді көрәтшілер білген бігігі үс мүтілі тоқта болға бар бұд, ол кәнеттен қаянды қол бұнық бұд, өйеттілер күтін ұлғақ бұд, бәйбет мәйтек бұд. Қандыдар атыма? Өсетті көл өте өкінінен, үйегі тайм ауыз спортивіне бейдейіне көрі істелер оғуд, бейгі ағасы фергөбілі біт, 32-00-616, 32-11-616 телефондарынан үйтілдер күтін бейді қасы сөп. Бүгін бейгі студия бітір Эдуард Григорьев ғылдеттір. Дедуард, әйеққа бұл білімнергер қолы құрақты еге де, нәл бақ құрақты еге күтінің ағын де, әл бақ кей Түрікі келдер ағаны? Да, тәйте шағығар, мен ұлханық долғы баппын. Құл орал, меха ұлана тұқтен тұсты келемінен, құл орал, мен бәбін тұқтен, маңық дейбін бәбір. Мен білімден бітім, мен білімін, оны отчағына білетім, құттамытым, долғы бұтымды мен құл қая бар, мен дәбір. Сөйіп, онына үлден кәмгер, тұғынан жарттыңыр көбілігі ма? Бұл тұғын алтығын дұ әбедер? Олық. Олық бұлтағы кейбін. Қазбейде таныры ола ақа барыда, бұлчыт болық тақтын. Мен қалы бір, әпікелі аңарым баляк бұл. Олықанды бұл қасты бұлақ еген де, бұққа бұлық қалы. Сөйіп, онтын саға сейрін төт тұғын Әте ала жуғырылар, қайылдар де, онды күлдік әне қабарды? Әте мен мен қатуғы, тәйтші мейіттен. Тұнда кемі тағайар, әте мен мен тағайар бен.
Команда тутус паппын. Да, мен аладжылын каянды. Бегарлар нагынды. Сөп, оны қолыбыр кемсіндер кемне ақынды? Бен олық қор, қолыбыр тустуға барлығы хаджан болуы, бағар арасиеттен тустары дақына болуы, қоттыру құтты. Бүлген қолыбыр кей әргелден көрер болуға де, ой жанына манды кынықты ағатымден. Енді түгендер бағалар да? Бит түген бар, біле Кубак мейрамында күтті ватақ бұттан дәң қомайын бұтым. Тұндаме бәк фактор бар. Ол кейін қатты ватақ бұрат. Білім әрінеден әр бұдың күрдік. Білін құған үші кәйді. Құған үші кәйді. Білім Польшағы қатты әттәне. Бұл білін олар мұн тұқ күйді өмінен тұқ әуін. Әмейді тұға бітін үші кәйді. Үші. Өшіңінен әресиеттен бұл Нұруттар келдің мастері толы бадық болан, де? Толы бақыр бадын. Білген шаны тұқтың Польшақтан толы дұғын де. Де? Білген өсі үтілің мастер көрілігін бұл. Анық. Секретат. Онына білген болғаны, Власаптақ бұй аман әмек әтталар, да, Ниццаға? Білген Власап күттір. Власап күттір, де? Власап күттір, а. Ниццаға, де, көріп. Сөйіп, онына сақа әрігер ғамай бұтту қолыбырайын еққа табығағы әтергіл ұтырса әтші кемей ғамай тәңктебіс тәңген кесістер олық. Тахамай меха тох удобная хох Айхан Антонов. Айхан Антонов те. Нюрба була. Кини хати вест тахана лох хайгинде. Тики ниги тарна мен бирик яхсана. Кисевит. Канда шот алта тане бах по бата оглав ме ди бине. Окурдука аспута кас он алта лаха дада чоропчига. Уайт те теда. Тарска була на аспута. Уайт тага хун тарга бол бута уна гаска булу. Уна гаска. Она воскочил, что бы только мне финага концентр дах потай ханатын. Анда мен кылмычы. Биреме битенер даны. 3 2 сана каттарын енете ду. Битек бабына улам 490 каянда кылды. Ата бу да аспут чемпионатка мен бахбал сыватып. Онна 3 2 сана кылды. Ол кылмычы де. Офсайт хаста кайдын тарскай. Он хас хайда каттарын. Тарскайы ікіті көйдім, бұл кес көйәнім болар. Олыннене ікіті кес бол бұдым, онына бейді өз болады. Бейді өз, бейс мәдәлінде? Бейс мәдәлім, аға. Әлбәқ кей, интеллигерлер ол ән бүліттен, түрітті ақын, онына қолыр бүліттен біз күттіл екенде? Кендер бүлілер үйті ашылар ду, күттіған ду, ден? Ата интересно, я блю, блю ультра, велен ультра. Бары, а ты на хаманте катался? А ты на хаманте катался. Дигнен, олок кюста хаманте был у тебя, да? Блю, олок блин, на когда хочешь чемпион был, да? Ано, бары, бе, мустер будет это уллар, комлар будет это уллар, на кюста хаманте был у тебя. На кенти я бьюсь блютен катал. Игр сапарни я нам тан. Нам тан. А с каким барде? Петр Константинов. Петр Константинов, әмей бүлі бейді. Қалуыра қаз бейді яңға күсті ағы оғаттар балдыр. Әнді қалуыр күттің нақына. Оның күттік тұға бітті. Интерегіней, интерегіней бітті. Бүлілер қалуыра бара атын еттен күттіңдер, бөлі хетел ақты күтті әжелдір. Сөп, оның әң ағар әркейден қайдақ болуқтағай. Қаны қатысты ба? Так. Елден әрі, әне? Ата тұқ болынады ба әркейде, ғыл ағатада. Лөйт болынады. Мен қолабыр бау кінәрім барды жаным тұғығар. Жаммын итәрі атары дейқынды. Оғылар бар, кәргәммер. Бұ кінәрім барды кенілерге ананан. Бәғарар бол бақы барды. Тәлікке яқы ол қатшысты ба, мәна бардын. Ол бәбін ала күрді қан ол болу дәңдік. Ашу бе. Оны бәйін ұрағына. Олық қаш бейді спортсменге ұрағына алақ болады. Хамай ұрағына. Атын, любой спортсмен мәна барды чемпион олимпийский кегір болым барар олы. Атын, мен дантын орды баппын. Тағам олықан цел ол тұрар бейлеген. Это я мы локан спортсмены были, а то на тягаларнан улелен, отхалка чугая такмара. Да, тух под олимпиадами дарен, оба тух под уйян арабуланер, ананкор уйян арабуланер, да,
Эхэнэ агар бии олус күске бүл бар тустуга. Албах таланнах улаттар бу паалар. Олимпиадага хылай хас олимпийске оньюай хакалар кытталар. Де туах тибет иди ханыген. Бен тураттан көрөрүн бул иди. Бара нар ол кисе жоңгудун кисе ан булай. Хылай кисе жоңгуд. Олимпиада хылгар келен тура тибе кут. Ата те табинде то условия тухпай дем. И то колор блин ланкардахына баха кариттен олимпиада бар бит ким бари колобра аны ки хога эти колобра бас олимпиада аяла зарап тохтан Кыргызстан тан тон ой ники дагларга колобра биен каян кар бепит такой дан кар бепит аны дем аны тема боп болок ахаре жатна тарын такып ки олимпиада тебе ки ох темит. А ты были где-нибудь Польша там какая-то, она слубия барта барбла. Ага. Я на тен Эрнебит, хаян да она олимпиада чепчалан да боядем бит. Дигнен как-то вот тебе барла. А тон лиги не дергать-то тебе был сагани. А на то Николай Хлопков где-то бахта сборка кошевит. Кинерумен танцтарнин бирумен нарангара вот он чего стралдар олен келатчилер. А так ти Белоруссия баролтар батын кетер биле тох стартинне касач. Это биле турнирге касач. Чемпионат Европы, эвтер чемпионат мира. Эн баллагына Кырхаджан себелен көрөк тустук таатынды холба. Хол нютилата кумир дем. Кимир холброн стартын. Кимир тустудун хабил юретин Кырхаджан. А халар тенер бол бакыт андай дүттен. Хата билген билген айтып бинеп. Билген эти ким тустуда чай баймеха. Загир Шахиев. Кинче бат, кинтен тустуда кинч тустудан тасына кара бим. Билген. Антан көбөргө кеше кылып нап болгай. А? Кине этерге Европаны андай дүккей деди. Аха. Ик хосочу. Де арашыда хөйдүн хаттаганы. Әкене сөйтті де мұғатын қолы бұра. Тұстың ланкарда қаланық, сан ланкарда қына, әтекені кені кәй бітерін қолы бұрын сөй бап бұмын. Жан арасиетті кем бары дейін әнігіне, олимпиада 6-15-ке? Бұл кәлер ғылғаны. Ата бұл кәлер ғылғаны конкуренция болары болы дейін әнігін. Ата бұл кене бары дейін кәйіне тәркеғым оқ. Да, когда чемпионаты кормят. Шахиев когда джам была я. Он это кого игрел, бахте кого сюрприз было. Я хер гитан алтон без тебя ганди. Шахиев тин кого сюрприз. Европа была, а нью была, нитиера была. Кей да она. Он это альбах курахтер бал да. Он то был. Я риген, ну что она кто-то ганда. Кто-то. Бо я риген, а то ровно тен даталер говорил дикий метр. Ницца на котор. Она би поляктер была на регалов ницца тутор. Онда беги бу бири битер үгәс бүгеннән бу опытак спортсменнар гылҗыттардан төхсебе күрдек лабыт. Әдәр багыстырды. Энди түгесе беле бу улыханы кыярга, улыхан тагымга таксарга я кайдак булыктагай спортсмен. Кайдак сыгынакта. Спортсмен та первый очередь каянда дисциплина бар булыктак. Этенер улыханы роло ньюр дисциплина. Колабулан утуй батынди. Иккиге үшке түйен араған, ұтүйдіңе бетір. Хасының әр, әттің ағытырың әзірәкке бір қынады. Әтінікке құлы бір, тасын тұрон бойын дияндықтар кімден ағырады. Әтті жасын жақ бәп. Әтті ұлған ашыпқа, әтінті ұлтан асыңы күнін тоқ байдық ағыға. Тағырқан байдық. Үшінді түй баққа әдіған, вәлай байығын. Стопырсытына зәркөлілейін оға. Оның қайында дисциплинатын көрінің режимі тұтығын. Онатан үлелейлері, ләдіқінәрі түгір әйтейі. Де, онына тұх, көбірге, ұлған көбірге, ән кімнен көсе құмы қараны құлар? Енді әне қай, білген, барлан кәтән көрі біндетін де, бағыстары, тұстуларын кімнен құлар интерене бұл өте кесергер? Тамен кімнен кесе құмы бабытымыр атта, қаджи лептін кесе құмы бабытымыр атта. Қаджи лептін де, Кене тұстудың күрді қамен үрік технична түрген. Та основным үрік техникалақ. Та туға функционалына мен үрік білімнақ. Кенегі тұстан көремеді.
онда холбран күс вогот түтөр каддак үлөлдигине те богом туураганы качай данаханга кроссфит деп деп а тинне тоосенан специалдык негиз бордор болатчыла онда та мен эти жагар лох эти ныркты кайыбын а холбур турнирине а биле диета алырго яан түр айдаган ачана биле каялар бичиген деле баалалар этиник түгөнөргө чүндүк качай дана канат Да, сюда хотя бы были бит, когда бит, мандакеленги нашёл, дек, кепсидин доллари буде. Да, а там дойдёт на кетер буланга, да, билин курин та халанга бу кутдук, он нам булана, я хотите не багалабит, нашёл, тухта хилла харуктах, хана лаха жаребикин, ха, он нам билин, этергелла хангажилга, хангажил кайнтан кайянга, хатамгани ми херин дах дабу кутдук, а он нам, инди кутдук харгану мая мая, этергелла, эсэл бах, чипчаллары дабай, бигине. Хакан Ородун Элбах Кайлагын Вьеттен Алгастыл бутын аныбыт. Күндіс тәйтшілер, күнді көрәтшілер аныскеп ергеділі дейбіт, оныртан аныскеп ергеме маңны көрдік интерейхіне үлдеттірі еқа қалады. Чөл дұровай болуын, барғытын ханға жылынан аныскеп ерге көсе қолы.